Beka chisogisi Kuranche beka DJ, hey! Na watevi today na waletea comedian wa nguvu sana tubuate kuri Gusii. He, karibu sana ndugu. Mbuyande kabisa. Wacha paka watu sanitize nalio. Naliora okay. Anyway, someone told you takomanyeti. Ayeningo. Edi vidore. Aro. Esa marieta nengoro Nyareso. Nka garia na kitokoroka inkantu kia mwana no mogaka akoro Nyawesema inkantu kia mwana na berechiri elieta Nyareso anda bazenzi mbere bako no kumundu libubukato ninjenje mbaligi mbakorere gente gezenzi mutangazaji genderera. Okay, bueno, he omete abante baje gukomanyenga kie ya Korondo konyeruka. Bono konye kayole ne talent ye yonsi my brother. Where have you been? Konye kayole miake yonsi. Na buteta ali tukia mwana ngachikokuwa na bintu choks. Abantu bagasa komo kutana sikita ando bale koragera ngaserigwa. Kurweli na bonda metu bune na chakoroke ngaki ya Korondi. Lakini ende Korondo nenzenzi butaka. Abangwana bali bande bali na tebete ngaki kori jua fata nera kobekere gintu chife ya mwatu atire. Baninko liole fa yodo. Kutakunuri. Mwana mora buzera tanya kolife. Abantu bali bali abamwamuti. Bako itachikangu mwe chire pa mwalire fa mwakuri. Abantu bane myamuri Gizone FM ngaki mwanyora. Mbogase bintu biritwa kwana tia manani. Mbona rule Gusii esa kwate na koletera nae neye. Omo DJ tire tu. Eya ogirini. Oyo moe braki. Aibwateye. Tofauti nere. Eso go chikorosi ubi, no bono to chakorolero ubo sensi bwe bindi. Ego to nenzenzi ndugu. Eye boro neri omaite na ende gali sie bagotaka. Chibundi chanzere chinzezi. Amatoke chitaitaro na matambe botambe. Bizukari mbanje. DJ. Ega sukari budeke. Keze binte byo komo omo chande ndugu. Abamba kugura supermarket pi. Omaite naende onyore boisi mwachaka goite bikondo naende bono liri Korondo yachaka kiba koboa bono elindi arenge market litoka liare kuguru neri na kukiumba kakiumba kakiumba ande bali boye zogisi tago ta jainze bichumume abaizekera bangaine ndugu Rirunya kagete ngati don't have the fundi, they have innovated fundis. Very fast. Chiasa nebi buruko biru tikire chikori ali modije mbiyole. Dibi mekonye ngokoro. Ata wisi abantu baminto gorera abana bamatoke na injira bokonyo na nyorire. Ntuere matense. Akia Gusii bate beltenga ki ekio mwana ngokurwa umogoko. Baniga konyora bakoraki. Abagonjuta gintu murutere gintu. Rute mie ruta 200 mori bataka abana baminto binto mubwate nebiko binto bikwanze bikogorwa butambe bikogorwa nande bikachizugisi Bunney koigule bisukali ya Kama tena bokulia matukabere. Eri na bomuntu okulia matukabere. Gosobagera omuntu bwata igabani to kwabali toke isine no mondisi. It's no mondisi from the samba. Go gwate bambaro abande gali batengerete bakongente bikondo. Bone kinako ere bukate ene naye kumaite muntu musaje kuikorosi ubi engere take. Kebara ni mwatu kulire tissue. Bwata naka. Ayabona kwenda kwani president. Aina bukato ya mwana minto. Kago. Gusii nero tata nese senirie ndugu embule go tugusi aya toroji toje ura ko kale wana this one is small this one is big rosie goto wana minto aye kole itaji sita hapo mono toroji kwendere omoraria aya bone eriga okotero kutwa bekire bone gabeka chisogisi ntokoroche ga linki bono kwera babuji omo science oboso kubonga boli okogenda se otabegeti sogisi paka mwacha koleto oboso kuboga ninki kelibono like what was in your mind ekero okobeke bikoro topira sogisi na ndo moisi oyo babuji omo ete mo iguone
no musinzi moko monyoraje abatangazaji obe abatazamaji moerese ng'a ekero kurusha omonto bwoya anyorete ngonya gokiria omochacha akwari goika egetandara konye kiatwarire eubi agoika omaete goika morosi rende omokung'urani agorora naye mpisi ore ibono ndari ebundi yanse nere roche ng'ango nyakonyaga rinde ebinto omoisi okorwa orobako korabo tokorangere nanje ngerere ng'a ngosoka ikori ntagete ominyo kiase gete endagera nirero turagere toirane kamarire tinkoimoki tools chiane tochimaeti obukato karuta obukato rende kwende yane mari ngosokerwe pa uwo mugaka ori nyomba tata nkamanya konyore nyomba ndugu yangu genda kagache nyomba naye yakonya kubuta chitukama genda rosie nyomba bubi nona abageni bagocha banyora ng'a ase naro omonto akoiga matata chindagere chiremesa chichabatie mechereye tata asambete bakachinyonga chiembori wanyakorora chiuramirie mesa iguru na kachumbari noere kando nanje bono mwisho mubi botabo maite ngutara na abukato nkonyore binte ebire chenjeri natumba imerioka abukato ero maite kulikende gionse ngoikare tata nkonyora ng'a binto mbigo smile ati tati changicha binto we not smile okarusio monyo kabisa piga okanyorokereri chinyisaransero chemboli gose toigetiko tinso eti nyombe bikoro torende mbiani imane tikisieri enjereri oro mochacha akume you can't wear socks like that bono nkanyora ng'a amagoro nara achakire kuoga maite gotara koria korubone matanya kenyomisia nsokere kwende igoro tukia mwana no mogaso no itire tata ngote gusoa nyomba nkorigamura ngote bono babu chitare kongereza njenye sibirende mbege sanda kibichi chichi kwende chimwanga chia tati ekasie kankongera gesieri abalindi obosensi nanda akoreta akatugutaki abukato yane but ndagere yanero no rituriti no salenda ngayioi nkibona ari gutugutera abukato nki ari gutugutera abukato ngana asalirie kegeni arora kini bono nye gikoro tokiare komonya surely nona era no mukatisiete bono mugachenche route mukagendai abo monyene nyombe eri na I am warning you for the last time rosie gasepo siko meka gasepo we abantu bechibuti togoja tuabuda kai otoire nyomba korondeje rosie gasepo siko watobeka siko naindo abantu baadazi ase bali bakumetingo tero kio kitogokwanera genda YouTube search beka chisogisi by Babuji omo science nokora Nyareso akora ebinto biaegari YouTube yane nera ari nere korukunyareso bagoye kunera bakwanere na kie koruku no straight away gaki omongwana onera na igore YouTube channel ento amoroke ebono manyire ebinto ebi no are YouTube totebi litaria ya YouTube na kio montao konyara eliekali lika kapsi kwende entanga nilika Nyareso alafu kasi Rirunya mapema mbuya botambe mapema mbuya ekenda bono ntagete ase ng'enchanto basakirega mono ntagete onsomere comments nkeigo tu chinyinge chibukato choka chitumira nokore aro naende nade no kong Edwin ogeto nkoroje JB Sinta saira sondanya ya Kisumu mbuyere mutu wa avocado tondama kesia abukato saira sondanya kwa chitumire chinyinge mbya mono ga bono ingo son FM itare to gochaga ga JB Studios abantu bale mamba abo DJ Bunney ke nade bakore meja Nyareso ke moishi oli ondamire aye Beatrice meja omwana ino mwami JB Isinta DJ Bunney inki omogenia aretire amatunda yomba oyo namwarike lakini litoke linene oyo namoe bukate nene lakini agatoka agake akasukali mbuye sabasaja nanda abasaja kanyakoragera omonto korokuna Elvin mamake Sheila obwojo obomea oyo namokonya mengi marua yengima jakimokwa olisikia wapi Nyareso nilisikia hapa kwa studio omonto korokuna Stella sticulate omwana mabuda no ne kikwali some lilia kabiri omwana maguta na lilia kabiri na sticulate muko na ujinga otoramira omonto oyo
lakini kara ngakiaga turamigesa kwike no begete kwende gesira kwerende aya egesira ngondi negesenzi nabage ko bijo kegetiri mboko kwaja korwini kwaja kweli butie nyanga ekwende abogise butoke owo ikiranza abantu bakumye ngango nero gutume komuna chibuleki jaki mondo kona beki ngombongi osakire bakorarirenza kono kana saitan Caroline mbuyole ko USA lakini ni bale kora tumie nambe sukanga by the way tumie nambe na inwe iga bandosi na by the way mobege tizogi ayande mwara bangwana abamagoro bani ligazi ngaki no temete kuri ruzi ligazi rori no temete kago omukwendo emuzika kiesibie gorarige nendo gorige nanteni emuzi kuchiziki kizivuli akanto kali kaliko bekali kando naye kuweza buzio mongwana kumbe nekinde rugo chutaga kwabeka no boyango buya kurugoro abantu baminta abantu nabachabu gojime gento najire ko bumbwa no na abanyagetari genda boli chinasinga ngakimwanyora abantu aba bajete gaiga gotipigo enasio maite njarusio monte pokisali nyamira komotonga ale sindake akamote itoko endoje saa 8 agatoma boys kakimonte berie egesira mabine egezezi utanya gochenjia kiayire magaiga omaite yange ndabungo chenjire yabayero omo Samueli Nyagechanga natuma kitu hapo 2000 Nyareso apewe 500 kwa mupigo keitata konyete yamba jiroma itogurwa echoko rusi ndugu yango don't do ebinto bitali kororekana buya onochiness is not likeable abana ba mito nande nto banchete utambe kanyako to support punajeli yoji na nje support abana buna ababwatebiye ni bunoyo omwana bunoyo tigaye gwegenta beke monwanya gokina omwana buno nere kenyozi noje mambi go ikagende nande babwate mongo teni abagosokera oyo nawe no kamongo teni kaye pasokere gochika DJ gasimo kora nengiya ntukanya gotuzuguma igarinde no etorobo ochi kurwari Son FM abasacha bali mweguri na kwana mugasonga okorangeri gwegente kenyugwa gwachi goteimo komonto ori okugurerete ebinto ngari ochiriri ari gotumia chibeza bobe orizikia wapi irangora tigotonu nanda abagorerwa amaru keyeriogi tugwanaine abantu bali mogurerwa egento kabe omwororo bune sugume bekire kerenge okuoga nawo tate korine mesa iguru lakini abana mamindure ne ntwanjaine ekara twanyora ne chikona chiri mwato irangora ntori babe litoke lino mbono kuligoze ebona tugukoro mwegoyo rasmandirie bono Nyareso otugaiga abantu narorire nabange ga bakubori nkai bagukonyora bagutako ende maybe basekeria abageni ekere babwatu mwega Facebook Instagram Twitter gustoma timbinto kiyo na kyogo cha kwero kororo onye namba yawe yesimenye kubwate bae gaiga enamba yane yesimi kara tomegente eseyi aya eyane bonere 072 ga 5 6 8 6 2 okay, sorry 0725 268625 inere namba yane Eliet aje buno kulika Nyareso nonye Instagram nini Facebook nini lika Nyareso aja kana Nyareso nongichire cha aende kore binto buna abantu abangaini Njetimbo ati swali mbia mona sogocha na ndi mbia mona sogo kwa na mangana mangi amakongo lakini tinga njititoke nje nje kibwanjete mbwanje titoka nkibwanjete negito nero kibwanjete aje tiseme litoke liko nga acidit so nkoliki watermelon
Mwana no mongaini watermelon. Nere kurunguna tikiti maji. Kwanya kwenye Swahili tikiti maji ngeli ya titi. Halo, tiganga kweza kwadi. Aba kwagotire. Engaki elimbororo tata. Kwale kwaka pake stadium wengi mayararanse. Ngikiaba, opa tu. Miaka ya ajire. Ne chibundi chenze na chiro chine chinzenzi. Echiko koruzi nyombe mbyo gendo oriki. Chiatomitire bune tisat. Oje tisati ya nganga ni ngombe. Chiatomitire ndokara makare ndungu no kwegaza. Abana ba minto tigatenya kwegaza. Okogota no gozenzi ngezango. Na no what Bunney. You're parting short. Any message of what is upcoming comedians go se balibaro yani anything oraga ni gotebi even your fans. This is your time. My fans simbu ya mole na ende tigamba kunere. Bwairire. Tigatonya kubuta kesona. Na let's support abana bali bagocha. Bali bagocha barabo support. Ngota kabali aka credit bakora bando zirinde banyagocha na banya gotiena na intwe. Batumira gantu. Aya. Bali barobona abanene abantu babo Miggy babo Bunney babo Mugisi babo Nyaboke. Let's support them. Kokoranga rugo chiaka rumonta abwata ganda kaya ngwani onga po ino mwana Gusii. Ntota eti bebe intobiri obo sensi bone ngaji beef. Wananga naye mbwate beef naye. Ngainkoru uzie nyama tata. Mi ataki goti. Ataki goti mi tichinyonga chiemboli. I don't take beef. Anene mono njero monto kulie sukupa na obukata. Beef wachana naye. Kwalie nyama yenguruwe. Rusi chinux. BJ Studios. Pijamono. Abantu badazi forana naba yamure. Kanyago tokuna korumage ga mato karo kuno monto maga kara DJ baningu ngoma ojusi. Egeza kwe. Kwanya go close up go jumoto. Bono monta jago kunenda na no go bego bokima is wrong. Kuna abantu korumage ga batu mamutu. Egeza kwe kyo. Biyamone eze chinza jeino abana ba minto kondangeli ngo etanare. Amatoke nare na ruse tukusi. Naende konyo omuntu kale moyo. Eso ta ikonyara moe directions. Miggy tingo nyara go konya gende eze Bunney. Bunney go muntu gago ika mutomeze babuji. Babuji ta konyara gento mutome Mugisi muino. Mugisi ta konyara mutomere bali melikiere weke. Nyaboke. Nyaboke na ndemo ko nyamade ni je munyuome. Obairo muzenji. Nyareso. Bunney uko na kitu unataka kusema? Okay. Nilikuwa nataka kuuliza, umesema no monyari. Tatonye na achwali likiba umeru na ruro. So kalio mute ya. Simba nyama ino mange, mama nyama ino mange ya swe. Kalio mute ane na tiga utumia manyo. Sukuizi bwato mozumeno ulio automatic nie ngota geta ya mutu ali nie anzi nyerai. Sanga bia Na bokoro. Tufanye hivi. Wanataka oba tigene kuna ile msemo unapenda sana. Olibwe lirondo. Toba isiko koraki. Utambe abana ba minto monto kokonyire musike. Eseke Gusii bagaka kale bagatebete nga ya moisione to nirondo kwigamire. Imana ya neye. Kwaigamire lirondo ime. Embura ya asirire. Kwama naende bono esike yako buocho nanda. Esike yako buocho kana. Omuisi umebukwa ranga ki. Oise ko Rusi arongi bwe kumbe siko naende ngotururo motaro goika. Wateba hapana. Matoboli mali naende kwenda kweberega nyari yese so game yese tali gotwa. Mate kyare lirondo lyo ngo tulire round ditijiri buja. Naende kwa mako bwata kwatege lande mainie kona. Watege lande mainie kona iguru ali yese kwaigamete. Musi umabugwe otora gujiziko. Omaide naende bono kwebete tobole ti meroka. Obwati kende
tobegete sogisi chisogisi gokonya jire gokorora musacha nero begete sogisi yemo iyeyemo okoreira amang'ana ariane kasi yakogusana naende bono ige kwabeka ebogisa buri igo ore bube bono ore nekerisi ekegima wasoka riokomusio sabe igotire embura eyo oikoira na rirondo riri ase kwaiga ime orusie meeri kwabeka ari DAP obwojo boria oikorusi nokoba gogosa otube na erito borio mae kobuto naende agoite kwenderia emisu bakojera iri ndugu yangu igo toni irondo kwaigamire monto ogokonyire yakomoire kiara kanya komosabera naende kwamoita kwamoagera esimi nawe mbosa ng'aki endugu mbuyore naki ng'aigwasire egesa kweke ekeye ase omonto ogoetirie ense eye toni irondo kwaigamire iyambori toni irondo kwaigamire aborande gochimotua bwe mbure gotwere oirano ekobetereria obuche nokoboko naende onyore kwaria chibugato koruka buya enjere ritogochibeka ochiongori wachiruta egete rime naende oriete eng'ende manoa ete neinenda we toka hapa oyo akor kunga Nyareso jama mnoma sana please nobwate ng'ana mbwatere rikondo buna nare korugusi nanyorete omonto koroku na okeng'o mosanio nyambane nyambane egente eke nagetubete asegete bono nabakarigete bwataiga naye nkwanya kwa gusawadi sukuru namba ine ngagwakabeire ogosie kino ogosensi torochi nkwanya kwenda kuwa ebinto motwaria tene nakorwa ase omwarimu yes naembegereri ikondo gochi bwataiga egento kiarorekana bwata noko okogokwania omonto ogokoa akiukare nacha na matoke naende nkanyora omonto akamoe kwenda akaigwa embeo nere Nairobi embeo ere Nairobi nensensi egotamia nkondu abasacha yukanipea witness barimo kobeka chirong'isa toinye nabo base gweiterera amache kiaro okorigia nkondu arie kando yepara kwanyora nakuna kitu yokare kwanyara kike kwabagaire chianga ime omongwana ore tacha abagaire chianga ime naende moe kwende embeo nensensi ase gekuba naikia omonene nyakondo chera efu naikia akiogoteba mbuya mono okeng'o nyambane no musani one sana tokumurika OJ jama wa nguvu sana onde bwensi koru Kisi County definitely omoigure gosana amumaete gosanya taramumanya netakire amumanye mbuya mono omosike zawadi nimepokea kwanza tigande rengi abalende naende buna ntebetie ngoiki naende ong'efe anacherete kurumate torochi obotutukanu mboro para Gloria ngakiateba Gloria nije ngokorere nyangi obokari bori bwaona buntagete your kindness is what I want Gloria esore bunore go I want to make you dini egento gekoro kuna wedding day omo baby indiora chenka nojetima etigotera lakini goikora alije bagwacho headbox yaone nkongu oigo ikargo boki kutengo montenena tata kuruma ikargo boki magosema kongonta bwe lakini mai bana ko mokongonta ti mwe mosubati taigo itwe ndugu doje kwa vere zibati tata naye kwa nore ndugu buya menyete ojo ka kuruma iga yange enero kuruma iga ligete sune kabono sinineka ngakiona ligete tu tumekubali sukauchi mutu wake maitorange mono naye mayo pikinesi jugo jabana karongyo begete na karako nakaya abana ba minto Gloria you will cook in the morning lunch time saa 5 then in night obokuma bara bugo ikomo saa jobe ko bokuma elura ngone monto ebiye bikokore ebiya tali bikokore ebi yakota ko konya bere jengero juta kwale ndugu ngogoserande tereza abantu barochi abo oyo gotoma no mokongwale nseme ikombwa afadhali ira no tumeke chiao ondo mote bya koiranezi
Etoskana. Mugambire ndi njena ikio musigo kwangete. Naenda abana ba minto mbuya mane sogo totegerera. Mono njire ndi mukondo kali nyanderu nagingiretwe. Lakini ndi tukitali maino. Nanyoreta masasa akurira mono nga lakini umetoa nywele umetoa ndevu. Na ndi njije jimere mbango ngolete maino. Bono rende. Tigatokwa ne okay. Enambeli mwanya nyora. Tiri. Tutomere geta bara babito tiga. Tutomere gendo. Enjalero nto bwate bunanje buna narugusi nto bwate nja. Mbona uwa na call DJ. Nyareso. Ogo sabe fea. Bono fea kinaruete gusie ndugu. Aje ombongi. Esike Girolia anazidi kuiva mora. Ina Salome Sali Sharon Kerubo. Unajoma. Girolia no ntake. Girolia anazidi kuiva huyo. Oigiroli nere ngongwani chikumbo. Mbo basinyire. Oinene ngongwani chikumbo. Nimbwate njira kete ngomoita. Enamba nere nsaho gakie nogo isano ibere. Wekere gento torwa Judith J. Tubikira ne create dirende kiatati. Zora bere zo zimba yu. Mbia mono sana. Ano abantu mbara baga saine. Bona karua. Genda orore bundi yawe yanse. Nde mokole buna mumaete. Oyu akoro kunga Nyareso, please let's support our own. Akoro kunga Nyareso genda ga YouTube, subscribe to his page. Na inche yane Miggy, MC Miggy Champ. Genda ga subscribe. Bunney DJ Bunney 254. Genda ga YouTube subscribe.